Hello. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ shalom tehꞈ awˉ lawˉ peu laꞈ k'awꞈ caˉ tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve siˉ bon maˇ lawˬ k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ taw G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh leh, oˉ k'oˍ pui ve teˇ taw htaꞈ taˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tuˬ huˉ leh chiˇ mvuh g'a ve chaw hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa Awˬ sha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ lawˬ hkawˇ tuˬ chiˇ aꞈ tuˬ a hkaw yaˇ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ puiˉ htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ pa taw leh awˬ bon jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu kanˉ te laˇ ve awˬ hk'aw lo, k'a chiˇ mvuh taˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ tuˬ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ yaˇ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Tuˬ huˉ g'a ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hpu ကိုးစားမျှော်ကြည့်ရာ k'o teˇ hpu htaꞈ awˬ lawn k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. လူ့ဘဝကြီးထဲမှာ နေထိုင်လို့ အသက်ရှင်စဉ် စုံစမ်းမှုတွေ အမြဲတမ်းတွေ့ကြုံမယ်။ ရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်များ နီးရန်နဲ့ဝေးရချိန် ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ ရွေ့ရွေ့ပြောင်းလဲနေ ဒီကမ္ဘာကြီး ချစ်စရိုက်တွေ ရင်ထဲမှာနဲ့ နှလုံးသား မြိုင်လောင်ကျွမ်း ပူဆွေးသောကစိတ်များနဲ့ ဝန်ထုံးလေးမောပန်းချိန် ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ လျှောက်လှမ်းရမယ့် ဘဝရဲ့ ရှေ့ခရီး မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား ကြေမွနေသော နှလုံးသားလေးအတွက် အိပ်မက်သက်ဆက်ရင် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, hk'aw htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh maˇ dawˇ maˇ gaˇ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui hkanˍ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ le le, ngaˬ hui Awˬ pa lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon hk'aw htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te pa ngaˬ hui tuˬ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ le hpehꞈ htaˇ ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. ရေးရေးပြောင်းလဲနေ ဒီကမ္ဘာကြီး ချစ်စရိုက်တွေ ရင်ထဲမှာနဲ့ နှလုံးသား မြိုင်လောင်ကျွမ်း ပူဆွေးသောကစိတ်များနဲ့ ဝန်ထုံးလေးမောပန်းချိန် ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ လျှောက်လှမ်းရမယ့် ဘဝရဲ့ ရှေ့ခရီး မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား ကြေမွနေသော နှလုံးသားလေးအတွက် အိပ်မက်သက်ဆက်ရင် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ လျှောက်လှမ်းရမယ့် ဘဝရဲ့ ရှေ့ခရီး မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား ကြေမွနေသော နှလုံးသားလေးအတွက် အိပ်မက်သက်ဆက်ရင် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ Nawˬ k'awꞈ caˇ leh chiˇ mvuh ve le nyi chi shehˆ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. ထာဝရဘုရားသခင်သည် ကျွန်ုပ်၏ သိုးထိန်းရှင်၊ သာယာသော မြေနားသို့ လမ်းပြသည်။ စိုပြေစိမ်းလန်းအရပ်မှာ ကျွန်ုပ်ကို အိပ်စက်စေ၏။ ဘယ်အခါမှ ကျွန်ုပ်သည် ဆင်းရဲခြင်းမရှိပေ။ Jawˇmawˇ iˉ yaˇ nuˇ nyaˇ sheˍ nyaˇ maˇ te. Jawˇmawˇ jawˇ tuˬ suhˍ bawehˇ hk'e ceuˬ peꞈ tiˉ. Jawˇmawˇ iˉ uˉ gaˬ lo yaˇ nehˬ teˇ siˉ le peꞈ mvuhˇ miˬ. Jawˇmawˇ hkawehˇ tiˉ shaˍ leh tiˉ leh shiˍ le. Jawˇ yaˇ teˇ miˬ lawˇ mawˇ lawˇ chaiˇ a leh, shaˍ tuˬ leh yaˇ lawˬ leh, peꞈ dawˇ hk'a bon cawˬ puˬ, yaˇ leh iˉ leh tawˇ tiˉ, tawˇ a maˇ sha mvuhˇ miˬ, lawˇ chawˇ dawˇ yehˬ to bon shaˍ miˬ. Nyi hk'oˆ a hk'e siˉ peꞈ gaˬ, loˍ rawˬ leh nawˬ jawˇmawˇ a tuˬ shaˍ miˬ. Oˬ rawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ taˍ taˍ lo hkanˍ piˇ jawˇmawˇ tiˉ, a htaꞈ nawˬ maˇ a suhˍ nyi shiˍ le oˬ miˬ. Jawˇ yaˇ teˇ miˬ lawˇ mawˇ lawˇ chaiˇ a leh, shaˍ tuˬ leh yaˇ lawˬ leh, peꞈ dawˇ hk'a bon maˇ cawˬ puˬ, yaˇ leh iˉ leh tawˇ tiˉ, tawˇ a maˇ sha mvuhˇ miˬ, lawˇ chawˇ dawˇ yehˬ to bon shaˍ miˬ. Jawˇ yaˇ teˇ miˬ lawˇ mawˇ lawˇ chaiˇ a leh, shaˍ tuˬ leh yaˇ lawˬ leh, peꞈ dawˇ hk'a bon maˇ cawˬ puˬ, yaˇ leh iˉ leh tawˇ tiˉ, tawˇ a maˇ sha mvuhˇ miˬ, lawˇ chawˇ dawˇ yehˬ to bon shaˍ miˬ. Lawˇ chawˇ dawˇ yehˬ to bon shaˍ miˬ. Ngaˬ awˬ leh meuˇ teˇ hpu အကောင်းမြတ်ဆုံးယေရှု k'oˆ leh hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˇ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ nai lawˬ yaˇ yaˇ, maˇ hpehꞈ nai lawˬ chehˇ daiˇ ve, hpehꞈ sheˍ lawˬ hpehꞈ yaˇ, chi mvuhˇ k'oˆ k'oeˍ. Maˇ loˍ nai lawˬ yaˇ yaˇ, maˇ taˆ nai lawˬ yaˇ yaˇ, hpehꞈ sheˍ lawˬ hpehꞈ yaˇ, chi mvuhˇ k'oˆ k'oeˍ. A neh lawˬ tuˬ myaˇ, leh neh lawˬ tuˬ myaˇ, hpeꞈ maˇ peꞈ tuˬ hpehꞈ yaˇ, chi mvuhˇ k'oˆ k'oeˍ. Yaˇ yaˇ leh taˆ nai neh, yaˇ yaˇ leh loˍ nai neh, yaˇ yaˇ k'oˆ lo hpehꞈ sheˍ ve paiˍ taˍ tuˬ, yaˇ yaˇ teˇ chi yawˇ ve, k'oˆ rawˬ mehˆ kaoˬ mehˆ tehꞈ, chehˇ nai gaˇ, chi mvuhˇ k'oˆ k'oeˍ ve, အကောင်းမြတ်ဆုံးယေရှု Maˇ hpehꞈ nai lawˬ yaˇ yaˇ, maˇ hpehꞈ nai lawˬ chehˇ daiˇ ve, hpehꞈ sheˍ lawˬ hpehꞈ yaˇ, chi mvuhˇ k'oˆ k'oeˍ. Maˇ loˍ nai lawˬ yaˇ yaˇ, maˇ taˆ nai lawˬ yaˇ yaˇ, hpehꞈ sheˍ Ngaˬ chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh yaˇ nehˬ cawˇ caˇ mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a sheˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hpu lo hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ tzuhˬ taˍ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh gaˇ teˇ yanˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ g'aˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te aꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, ngaˬ hui Siˍ iˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ sheh k'ai leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ moˍ G'awˬ hk'oˆ Wan Hui lo chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ to laˇ hawˉ, ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Naˬ hoꞈ jaˇ leh mvuhˇ haw g'a hteꞈ meuˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, yawˇ ponˬ laˇ peuˬ leh ngaˬ yawˇ ve yaˇ yoˬ. Yawˇ to laˇ hawˉ, yawˇ to laˇ hawˉ, yawˇ haꞈ pehnˇ hk'aw ngaˬ chehˇ taˍ. Yawˇ to laˇ hawˉ, ngaˬ co ha chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ chehˇ taˍ ve. Yawˇ to laˇ hawˉ, ngaˬ nawˬ haꞈ htaˇ ponˬ kuiˬ cawˬ. Oˇ kaˬ lo co ha g'a jehˇ kuiˬ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ caˇ htawˇ dawˇ sha kuiˬ htaꞈ maˇ mawˬ. Yawˇ to laˇ hawˉ tiˉ dawˇ sha kuiˬ mawˬ ve. Yawˇ to laˇ hawˉ, yawˇ to laˇ hawˉ, yawˇ haꞈ pehnˇ hk'aw ngaˬ chehˇ taˍ. Yawˇ to laˇ hawˉ, ngaˬ co ha chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ chehˇ taˍ ve. Yawˇ to laˇ hawˉ, ngaˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Dawˇ haˍ tuˬ po htaˇ hk'a gaˬ chehˇ taˍ sheˍ. Oˇ kaˬ g'a chehˇ k'o, neˇ haiˬ teˇ luˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ hk'aw chehˇ leh ngaˬ kawˆ tuˬ po yaˇ. Yawˇ to laˇ hawˉ, yawˇ to laˇ hawˉ, yawˇ haꞈ pehnˇ hk'aw ngaˬ chehˇ taˍ. Yawˇ to laˇ hawˉ, ngaˬ co ha chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ chehˇ taˍ ve. Hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ moˍ yaˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, Liꞈ hpu tawˇ g'aw ve htaꞈ le, chi loˍ sheh loˍ chehˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ bon maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ chi k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve chaw haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hkawehˉ puiˉ, maˇ caˆ meuˍ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ zuhˆ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ luˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve lehˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ, maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ tawˇ yaw ve, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ nyi ma cawˬ ve, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, maˇ kehˬ daꞈ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi chehˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ htaˇ gaˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hk'a biˇ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e, oˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hk'a biˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon hpu tanˇ tanˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ chehˇ htaˇ, cuˇ ehˆ k'a ve awˬ hk'aw lo Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ teˇ ca sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hello. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ teˇ caˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve liꞈ hkawˇ, Gawˇ siˍ lonˉ lehˬ, Chiˇ mvuh oˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh a veuˬ. g'a i chehˇ ve chaw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw hui, venˇbaˆ hk'aw k'aˉ suhˉ leh kuˬ haw chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kaˇ chehˇ. Htaꞈ pa taw ngaˬ tawˍ daꞈ leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a g'aˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ pon, G'uiˬsha shehˍ yawˇ leh paw laˇ ve chiˇ mvuh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh laˇ laˇ laˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh. Chiˇ mvuh nyi ma shiˍ hk'aw Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ. Nyi ma g'a i chehˇ ve chaw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw hui, venˇbaˆ hk'aw k'aˉ suhˉ leh kuˬ haw chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kaˇ chehˇ. Htaꞈ pa taw ngaˬ tawˍ daꞈ leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a g'aˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ pon, G'uiˬsha shehˍ yawˇ leh paw laˇ ve chiˇ mvuh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh laˇ laˇ laˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh. Chiˇ mvuh nyi ma shiˍ hk'aw Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ. Chiˇ mvuh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh laˇ laˇ laˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh. Chiˇ mvuh nyi ma shiˍ hk'aw Haˍleˍluˍyaˍ, chiˇ mvuh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ. Chiˇ mvuh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ. Teˇ geh tanˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ leh g'a yehˇ k'ai chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˆ la chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh tanˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve henˇ ve cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ, tanˇ puiˉ luˬ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ caˇ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Tanˇ tuˬ laꞈ shawˍ geh teˇ geh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi hkui k'awꞈ caˉ leh a poˍ hk'ai ve htaꞈ dawˬ leˆ-a. sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ paˉ ngaˬ hk'a gaˇ ve a poˍ awˬ hk'e, ngaˬ hpu ma awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aw teˇ hk'aw awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ hteuꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo nawˉ pun lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Nawˉ pun lonˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˇ geh teˇ geh aˉ ciˍ ku awˬ hoˉ lonˉ le, oˇ ve kaꞈ teˇ hkeh chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ hui nawˉ pun oˇ ve awˬ hk'aw lo pyawˬ pyawˬ shaˍ shaˍ te leh, ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve htaꞈ ngaˆ hpu ma ca mawˬ e ve lawˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˆ hpu ma chi yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˇ chi ve ngaˬ g'a caˇ tuˬ le naˍ dawˇ leh yawˇ teˇ nyi teˇ nyi dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, ngaˆ hpu ma chi ponˬ yaꞈ e leh oˇ nawˉ pun awˬ paˇ lo, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ la yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ fiˍ k'o nawˬ hui g'a suh la yoˬ tehꞈ yawˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ ngaˇ chi teˇ g'uiˬ maˇ na ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi teˇ nyi oˇ hk'e tiˉ ca k'oˆ beˬ la ve pa taw leh, awˬ chawˇ teˇ hkeh htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˆ hpu ma chi kaꞈ ngaˇ yehˉ chi ve htaꞈ htawˆ chehˇ leh oˇ uiˍ jaˇ ve nawˉ pun teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehˇ keu piˇ a ve ceˇ. Nawˉ pun oˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, k'ai g'a k'ai jaˇ leh chehˇ pyawˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˇ yehˉ oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pawˆ tawˆ la leh, ngaˆ hpu ma chi k'awꞈ htawˆ chehˇ ve leh yaꞈ shu oˇ yawˇ chehˇ k'awꞈ k'awꞈ hpehˇ peu piˇ ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo gaˬ leh, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ law mehˍ ceˇ. Oˇ kaˬ lo caˇ tuˬ kaꞈ peh jaˇ, nawˉ pun kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw leh, pyawˬ kaꞈ pyawˬ jaˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˇ oˇ ve teˇ moˍ kaꞈ le, ngaˬ k'o ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai, nawˬ k'o nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ leh hiˉ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh htawˆ chehˇ ve leh oˇ ponˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Ponˬ k'ai leh nawˉ pun awˬ hk'oˆ awˬ ponˬ k'ai kaꞈ oˇ kaꞈ maˇ hpehˇ keu piˇ. Oˇ suhˆ ceˬ lonˉ mvuhˇ hpiˇ awˬ mui leh htawˆ caˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi hk'e tiˉ te htawˆ k'ai ve naˉ neˬ yawˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh htawˆ caˇ peuˬ sheˍ leh, aˬ ma leuˉ a le k'oˆ k'o, aˉ ciˍ ku lonˉ awˬ ma peuˬ lonˉ le, awˬ jawˇmawˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, oˇ ve aꞈ yawˇ k'awꞈ htawˆ ciˇ leh oˇ yuˬ k'ai tuˬ te chehˇ ve ceˇ. Haˉ loꞈ mehˍ, haˉ loꞈ mehˍ, shu oˇ gaˬ peuˬ mehˍ, nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te aˉ ciˍ ku chi dawˇ nyi ve, Ngaˬ awˬ hk'e uiˍ jaˇ ve pa taw leh, nawˬ htawˆ chiˇ ve taˇ te laˇ, nawˬ hk'oˆ awˬ taˆ mui leh ponˬ k'ai laˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh aˉ ciˍ ku chi kaꞈ oˇ ngaˆ hpu ma ve awˬ hk'oˆ awˬ mui leh yawˇ ve laꞈ naw oˇ ve k'awꞈ pehꞈ chi hk'e te nuˆ leh ponˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Ponˬ k'ai leh nawˉ pun lonˉ awˬ hk'oˆ ponˬ k'ai leh nawˉ pun lonˉ a kaꞈ maˇ hpehˇ peu ceˇ k'oˆ ve, hk'e te suhˆ cehˬ mvuhˇ hpiˇ awˬ naˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e aˉ ciˍ ku k'oˆ piˇ ve, Nawˬ aˬ ma te leh ngaˬ nawˉ pun lonˉ hpehˇ keu a k'oˆ leh, choˬ kaˬ lo suhˆ cehˬ mvuhˇ hpiˇ awˬ ponˬ naˇ ve le hk'e k'oˆ piˇ a leh, Mvuhˇ nyi suhˆ cehˬ hawˉ nyi k'oˆ ve ceˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ caˇ leh mvuhˇ nyi awˬ moˍ ku hpiˇ-ehˍ, yaꞈ nyi nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ g'a htawˆ caˇ ve yoˬ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh aˉ ciˍ ku chi awˬ ngaˆ hpu ma k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ chaw chi ma maˇ ve kaꞈ nawˬ caˇ peuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ pehꞈ nuˆ suhˉ leh nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ a htaˇ, ngaˆ hpu ma chi kawˆ jaˇ ve pa taw leh, hk'e k'o hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ nawˉ pun awˬ paˇ lo k'awꞈ ponˬ yaꞈ e leh oˇ kaˬ lo jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˉ ciˍ ku chi awˬ yawˇ awˬ chawˇ chi ma maˇ ve kaꞈ, hk'e taw taw cheꞈ caˇ peuˬ laˇ ve dawˇ leh, Nawˬ lehˬ yaꞈ nyi suh keunˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh yawˇ ve k'awꞈ pehꞈ nuˆ cheˆ piˇ a leh oˇ kaˬ lo ngaˆ hpu ma suh ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh aˉ ciˍ ku chi awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˉ pun lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'a chehˇ taˍ ve ceˇ. A poˍ ehˉ awˬ chi hk'e ceh tiˉ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve leh a poˍ hk'e k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nu do do do, do so mi do, do mi so, mi fa so, so la so. Sing. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai taˍ ve laꞈ ka yaˇ k'awꞈ htaꞈ to htaiˍ hk'oˆ mvuhˇ naw yehˬ lo gaˬ. Laꞈ ka yaˇ k'awꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ ve k'o, mvuhˇ naw ve yehˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Laꞈ ka yaˇ, laꞈ ka yaˇ k'awꞈ to htaꞈ mvuhˇ naw yehˬ, mvuhˇ naw yehˬ lo gaˬ ve, lo gaˬ ve, Yeˍsuˆ tawˇ, Yeˍsuˆ tawˇ ve yaˇ k'awꞈ, ve yaˇ k'awꞈ, mvuhˇ naw yehˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˍ taˍ ve yaˇ k'awꞈ chi, mvuhˇ naw hk'oˆ k'ai ve yaˇ k'awꞈ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ g'a k'ai ve yoˬ. Laꞈ ka yaˇ, laꞈ ka yaˇ k'awꞈ to htaꞈ, k'awꞈ to htaꞈ, mvuhˇ naw yehˬ, mvuhˇ naw yehˬ lo gaˬ ve, lo gaˬ ve, Yeˍsuˆ tawˇ, Yeˍsuˆ tawˇ ve yaˇ k'awꞈ, ve yaˇ k'awꞈ, mvuhˇ naw yehˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ chi htaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ to gaˬ, teˇ nyi k'o luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Laꞈ ka yaˇ k'awꞈ ceh tiˉ awˬ leh meuˇ gaˬ ve k'o, mvuhˇ naw yehˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Laꞈ ka yaˇ, laꞈ ka yaˇ k'awꞈ to htaꞈ, k'awꞈ to htaꞈ, mvuhˇ naw yehˬ, mvuhˇ naw yehˬ lo gaˬ ve, lo gaˬ ve, Yeˍsuˆ tawˇ, Yeˍsuˆ tawˇ ve yaˇ k'awꞈ, ve yaˇ k'awꞈ, mvuhˇ naw yehˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Shaˍ ma Christina hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon hkawˇ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taw htaꞈ g'aw veuˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 9, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 9, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Taˇ kawˆ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 13, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yaꞈ puiˉ haˉ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ leh ngaˬ awˬ lawn lonˉ hk'aw leh te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'a yuˬ daꞈ gaˇ ve le k'oˆ k'o, peˬ pa leh dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo k'ai, peˬ pa leh dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo k'ai k'oˆ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'a yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ ceˬ, aˉ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ zuhˬ jaˇ ve ngaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'e a shaꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ, a shaꞈ zuhˬ ve g'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˉ ceˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve ngaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ ceˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ ceˬ chi awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e g'a peˬ pa ve le. Yawˇ ve laꞈ sheh k'uˉ, yawˇ ve shaˍ ngaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ caˇ tuˬ ve laꞈ sheh k'uˉ teˇ hpaˍ a ma te le, luˬ k'ai ve htaꞈ, awˉ lawˉ peu luˬ k'ai ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mawꞈ k'aw chi awˬ hk'e shaˍ te shaˍ zuhˬ la leh k'awꞈ kuiˉ k'ai leh, k'awꞈ kuiˉ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve tawˍ laꞈ k'uˉ htawˇ heh ponˬ tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ mvuh chi ma ma k'ai leh ponˬ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Ca caˇ g'aꞈ caˇ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e leuˆ yuˬ tuˬ, aˉ ceˬ lonˉ chi awˬ hk'e leuˆ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve le. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'e maˇ peˬ, awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai leh maˇ k'awꞈ peˬ pa-o leh awˬ hk'e yawˇ chawꞈ kaꞈ lo ceh yawˇ meuꞈ se laˇ. Maˇ heˆ leh, yawˇ chi awˬ hk'e a shaꞈ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ chi peˬ pa leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e choice g'a te ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˉ ceˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ ceˬ chi awˬ hk'e, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ aˉ ceˬ chi awˬ hk'e, oˇ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ leh yawˇ chi awˬ peˬ pa k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e, oˇ hk'e le ve yawˇ g'a hkanˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e, oˇ haˉ hpaw lonˉ hk'oˆ yawˇ chi awˬ hk'e k'ai leh awˬ hk'e, haˉ hpaw lonˉ hk'oˆ gaˬ, haˉ hpaw lonˉ hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawꞈ k'aw yawˇ ve noˆ tiˇ naˉ neˬ le, oˇ ve htaꞈ haˉ hpaw lonˉ htaꞈ le g'aˇ hteꞈ htiˍ leh awˬ hk'e g'a yuˬ baˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ le. Oˇ hk'e yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve chi noˆ tiˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la heh la g'a tuˬ awˬ pon yawˇ chi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ law ve yoˬ le. Oˇ ve chi yawˇ mawꞈ k'aw chi yawˇ noˆ tiˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ zuhˬ la peuˬ htaˇ leh awˬ hk'e, aˬ ma te le yawˇ ve noˆ tiˇ htaꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve laꞈ sheh k'uˉ htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ yuˬ baˬ ve le. G'aˇ hteꞈ naˬ naˬ ciˬ ciˬ te leh yawˇ chi laꞈ sheh k'uˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ yuˬ baˬ ve. Oˇ hk'e te ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e laꞈ sheh k'uˉ zuhˬ la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ g'a k'awꞈ law ve le. Oˇ hk'e te leh law leh laꞈ sheh k'uˉ k'awꞈ zuhˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, yawˇ ve laꞈ sheh k'uˉ leh yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ mvuh htaꞈ teˇ mvuh teˇ mvuh-e te leh g'a yuˬ baˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e te htaˇ leh yawˇ chi awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ uiˍ la heh la daꞈ la leh awˬ hk'e, shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ g'a ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ caˉ teꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e le peˬ pa g'a tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ hk'e 150 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, peˬ pa ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Peˬ pa ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ. Suhˍ ve chaw hk'e le yoˬ le, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, yaꞈ nyi co-e yoˬ le. Yaꞈ nyi co-e awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ mvuh la chehˇ ve, niˉ piˍ nyaˍ teˇ hpaˍ mvuh la chehˇ ve, chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ mvuh la chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e shu leh hk'a hawehˬ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le uiˍ la mvuh la tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh awˬ hk'e, yaˇ nehˬ htaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ te leh, chi aꞈ kehˉ mvuh ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui nyi mawˬ kuiˬ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi mawˬ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ k'aw daꞈ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve te htaˇ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le uiˍ la mvuh la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi awˬ hk'e gu pa tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui gu pa leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui k'ai gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ leh, chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˉ lawˉ peu ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui peˬ pa tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi-a, ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma peˬ pa tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a peˬ pa tuˬ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le g'a peˬ pa tuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh g'a peˬ pa tuˬ ve le k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi-a veuˬ le. Chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, CHANGE, change k'oˆ ve liꞈ mehˆ ehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ leh, courageous, courageous leh haꞈ haˉ ve nyi ma leh, haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e peˬ pa gaˇ k'o awˬ hk'e, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, ngaˬ awˬ hk'e chi yaꞈ k'aw k'ai gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ meh shu ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e le k'oˆ laˇ tuˬ ve le, ngaˬ htaꞈ hk'aiˉ la tuˬ ve laˇ, ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e le k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ leh awˬ hk'e, shu k'oˆ ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve laˇ, ngaˬ hui oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ peˬ pa gaˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e peˬ pa tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, g'a k'oˆ k'o awˬ hk'e, bon maˍ kanˉ te, bon maˍ ve kanˉ te k'o, bon maˍ ve kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e, saˍ laꞈ ma cawˬ tuˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'o ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve chaw htawˇ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ leh, yaꞈ hk'aˬ hk'e le g'a te ve htawˇ kaꞈ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui k'ai gaˇ kuiˬ yaꞈ k'aw awˬ ti lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le te leh k'ai, hk'aˬ hk'e le te leh k'ai tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e le ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e k'ai tuˬ ve le, ngaˬ chi ve ngaˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'e ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve le k'oˆ leh chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui k'ai tuˬ ve ngaˬ hui gaˬ gaˇ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui gaˬ gaˇ ve awˬ ti lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e shiˍ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tiˇ tiˇ caˇ caˇ shiˍ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ leh hk'a gaˬ g'a maˇ nuˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ leh, hk'a sha shaiˍ tiˉ k'o maˇ g'a leh, maˇ coˇ caˇ leh hk'a sha shaiˍ tiˉ k'o maˇ g'a leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12, ka naˆ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ leh, ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'a taˇ nuˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ g'a maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yaˇ nehˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh juˇ k'ai leh ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui geh lo puiˉ taˍ ve cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e yuˬ tawˆ leh uiˍ la chi aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la daꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ hk'e coˇ caˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hopeful leh dawˇ law ve, dawˇ law ve, ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui gaˬ gaˇ ve awˬ ti lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ hk'e dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon hk'a cawˬ cawehˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e coˇ caˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, teˇ law g'a k'oˆ k'o awˬ hk'e coˇ caˇ ve, dawˇ law ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ leh, ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'a yehˇ hk'a yehˇ te leh, maˬ maˬ le te leh awˬ hk'e ngaˬ hui coˇ caˇ k'ai leh ngaˬ hui gaˬ gaˇ ve awˬ ti lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a maˇ nuˇ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e coˇ caˇ k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve, Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve le, g'uiˇ ve chaw chi awˬ hk'e awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ti lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a maˇ nuˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e coˇ caˇ k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ, active leh hpeˆ li tehˆ li cawˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ hk'e bawˬ chehˇ leh maˇ g'a le. Bawˬ ve k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e shu aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ leh la ve yoˬ le. Leuˉ leh k'o yaꞈ nyi co-e awˬ hk'e နည်းပညာ teˇ hpaˍ chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ uiˍ jaˇ uiˍ la mvuh la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e maˇ coˇ caˇ caˇ e te leh bawˬ chehˇ k'o, shu hk'awꞈ nawˉ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a chehˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bawˬ chehˇ leh teˇ nyi teˇ nyi စိတ်ကူးယဉ် chehˇ leh, awˬ, ngaˬ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ maˇ te te kaꞈ mawꞈ k'aw ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ, hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui kaꞈ co caˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le ve co caˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpeˆ li tehˆ li te leh ngaˬ hui co caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e hpeˆ li tehˆ li te leh bawˬ ve kaˆ ve, bawˬ ve cheˆ ve nyi ma maˇ cawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai hpanˍ k'ai g'a ve, teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ new le awˬ suhˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ laˬ tuˬ ve, g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ hk'a shuˍ yoˬ le, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ k'o, yaˇ nehˬ htaˇ hk'a shuˍ yoˬ le, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ k'o awˬ hk'e chaw mawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ geh haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ taw awˬ tanˇ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ taw awˬ tanˇ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ le, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. G'a hpuˇ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le ve maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon aˬ ma te leh, teˇ nyi k'o awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon beuˆ peu laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui awˬ chi ve g'a hpuˇ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, g'a hpuˇ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve le k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ကိုယ်တိုင် naˉ ne le, ngaˬ hui ကိုယ်တိုင် ရုပ်လုံး g'a hpawnˬ ve, ngaˬ hui ကိုယ်တိုင် awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˇ chi awˬ hk'e a shaꞈ kaꞈ gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'e haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve ceˇ k'o, cuˇ yehˬ yaˇ k'o kaꞈ, cuˇ yehˬ henˇ htaˇ k'o kaꞈ, cuˇ yehˬ henˇ htaˇ naˉ ne le, saˍ laꞈ ma saˍ miˇ bawehˇ siˆ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ chaweh ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ hk'aiˉ daꞈ ve teˇ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e တက္ကသိုလ် gaˬ ve htawˇ kaꞈ le, တက္ကသိုလ် hk'a shuˍ shuˍ yoˬ naˉ ne le, yawˇ chi haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ hkehˇ hkehˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ e k'ai, awˬ e geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve, A ma-oˬ, ngaˬ chi awˬ hk'e haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve, ngaˬ chi awˬ hk'e miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ hk'e le ceh yoˬ. Ngaˬ awˬ bon maˇ cawˬ, ngaˬ leh shawˆ piˇ a gaˇ naˉ ne le, ngaˬ gaˬ gaˇ ve awˬ ti lo kaꞈ ngaˬ k'ai maˇ g'a hehˉ. Ngaˬ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ hpuˇ gaˇ maˇ hkanˍ gaˇ, heuˬ jaˇ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e ma lonˉ chi aˬ ma k'oˆ piˇ le k'o k'o, yaˇ miˇ awˬ hk'e k'o awˬ hk'e haˉ laꞈ sheˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaˇ miˇ ve laꞈ sheh htaꞈ g'awˬ leh awˬ hk'e awˬ te caˇ yehˬ lo shiˍ k'ai ve le. Awˬ te caˇ yehˬ lo shiˍ k'ai leh awˬ te caˇ yehˬ lo gaˬ, awˬ te caˇ yehˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e chi awˬ hk'e aˬ ma le yawˇ g'uˇ suhˍ lo shehˆ maˍ mawˬ ve le. G'uˇ ma hpu teˇ maˬ tehꞈ piˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ u teˇ shiˍ tehꞈ piˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ coffee shiˍ, coffee yawˇ naˉ ne le, coffee yawˇ teˇ yawˇ tehꞈ piˇ ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, A ma-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hk'a dehꞈ nyi a taꞈ k'oˆ piˇ ve le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˬ g'uˇ ma hpu htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, beuˬ hk'ehꞈ beuˬ hk'ehꞈ ve iˉ kaˆ hk'aw hk'e caˇ kuiˬ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'aˇ u teˇ shiˍ htaꞈ yuˬ leh mvuhˬ sheh htaˇ ve hk'awꞈ nawˉ muꞈ hko teˇ nehˉ teˇ shiˍ hk'aw lo le beuˬ hk'ehꞈ beuˬ hk'ehꞈ caˇ ve iˉ kaˆ geh awˬ le g'aˇ u chi htaꞈ kaꞈ kuiˬ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ coffee yawˇ le, coffee shiˍ htaꞈ yuˬ, coffee shiˍ htaꞈ yawˇ aˬ moˆ ceˆ a leh le hk'a lehꞈ ceˆ a leh, iˉ kaˆ beuˬ hk'ehꞈ beuˬ hk'ehꞈ ve hk'aw yawˇ kuiˬ ve le. Hk'e leh awˬ hk'e 20 miˬ niꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e, awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ tawˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, haˉ nyi nyi chi shehˆ ceuˬ hk'aw haˉ htawˇ nyi k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi awˬ hk'e awˉ lawˉ peuˬ g'uˇ ma hpu teˇ maˬ htawˇ leh awˬ hk'e, A ma chi meh heh kuˉ-ehˍ, yaꞈ shawˉ htaˇ k'o heh jaˇ ve kaꞈ chi hk'e le, caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ meh, nu a ciˉ nu nehˆ k'ai, nu nehˆ k'ai ve lawˬ k'oˆ piˇ ve le. Peuˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'aˇ u htaꞈ yawˇ htawˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, A ma yaꞈ shawˉ htaˇ k'o awˬ hk'e chi ve lehˬ awˬ hk'aw awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve hko-e puiˉ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ caˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˇ luiˉ luiˉ-ehˍ hpehꞈ leh awˬ hk'e heh kuˉ-ehˍ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ sheh htaˇ coffee mui htaꞈ yawˇ e chi coffee mui htaꞈ yawˇ beuˬ hk'ehꞈ beuˬ hk'ehꞈ ve hk'aw caˇ kuiˬ a ve hpaˍ, oˇ ve laˬ hkehˇ hk'aw kuiˬ a ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, A ma chi ve coffee k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve lawˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e, awˬ hk'e leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ e chi awˬ hk'e Hk'e k'o awˬ hk'e yaˇ miˇ-oˬ, chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw nawˬ meh hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ gaˇ le k'oˆ piˇ ve, hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ gaˇ le k'oˆ piˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, awˉ lawˉ peuˇ g'uˇ ma hpu chi awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e heh kuˉ-e cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ caˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nuˇ nehˆ k'ai gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o haˍ ve ngeuˍ maˇ hpfuhˇ gaˇ ve ngeuˍ maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e nyi ma hk'awꞈ naˆ heh ve hk'awꞈ naˆ coˇ caˇ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ laˇ gaˇ ve teˇ, g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngeuˍ maˇ coˇ caˇ gaˇ gaˇ-e te leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ nuˇ k'ai, nuˇ k'ai la ve lehˆ shawˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Gaˬ gaˇ ve awˬ ti lo maˇ gaˬ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, g'aˆ u hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Nyi ma hk'a nyi ma heh ve awˬ hk'aw lo co ca laˇ, a shaꞈ teꞈ a laˇ, hk'aˬ hk'e le ve haˍ ve g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh, coffee hk'e le, sheh htaˇ ve coffee hk'e le le, awˬ bon coffee dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a ma te le, chaw kaꞈ le ลำไส้ ve le, chaw kaꞈ ลำไส้ ve peuˬ k'o hk'e teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e hpeˆ li tehˆ li te g'a ve, coffee chi awˬ hk'e shaˍ caˉ maw a laˇ k'o shaˍ awˬ hkui awˬ chaweh cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Shu awˬ pon maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ hkui awˬ chaweh cawˬ chehˇ, awˬ hkui awˬ chaweh cawˬ chehˇ ve laˇ k'o, awˬ hkui awˬ chaweh cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve shehˆ, chi ve tawˇ pa haˉ htaꞈ tehˆ maˍ piˇ ve le. Yaˇ miˇ-oˬ, chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ meh hk'aˬ hk'e le teˇ ceuˬ hpehꞈ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e le teˇ ceuˬ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le. Haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ leh yawˇ yaˇ miˇ htaꞈ na nyi taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ growth, uiˍ la ve, uiˍ la ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, uiˍ la tuˬ awˬ pon, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ leh co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ hk'e peˬ pa ve maˇ cawˬ k'o chi hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ le. Peˬ pa ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e chaw teˇ hpaˍ uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e le uiˍ la mvuh la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo gaˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e chaw chaw mvuhˇ mvuhˇ-e te leh gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ le. Maˇ haˍ haiˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ le. Haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ le. Awˬ na lonˉ k'oˆ k'ai taˍ ve aˉ naˆ kaꞈ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Sheh htaˇ aˉ ceˬ lonˉ chi awˬ hk'e yawˇ g'a peˬ pa hpehꞈ, peˬ pa hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ hk'e haˉ hpawˇ lonˉ lo k'ai leh awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e g'a teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a peˬ pa ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, haiˬ ve awˬ ceuˬ, shu hk'aiˉ la ve awˬ ceuˬ, shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ laˇ ve awˬ ceuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu ngaˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e le teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e yaꞈ sheh htaˇ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ shuˍ peˬ pa haˆ, peˬ pa gaˇ ve nyi ma, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˬ pa tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Haˉ hpawˇ lonˉ a k'o g'uiˬ baˇ dawˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ ve သဘာဝ yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ chi g'a hpfuhˇ ve k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpfuhˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e ve g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e nyi ma luˬ ve, nyi ma ce ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e le ve g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e yonˍ yeˬ ve nyi ma cawˬ leh ngaˬ chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ peˬ pa k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ yeˬ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha geh teˇ geh juˇ k'ai leh awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ empower, empower, awˬ g'aˇ biˇ ve, awˬ g'aˇ biˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, peˬ pa g'a ve awˬ shaˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve, piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Peˬ pa tuˬ awˬ pon ngaˬ hui taˇ kawˆ. Haꞈ haˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ pa. Yaꞈ sheh htaˇ Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, taˇ kawˆ, nawˬ geh lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ taˇ kawˆ. Nyi ma luˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ peˬ pa tuˬ awˬ pon taˇ kawˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e maˇ kawˆ ve haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e peˬ pa leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e le a shaꞈ, ngaˬ hui chi hk'e le a shaꞈ teꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo peˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma te leh ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ htaˇ leh maˇ shuˍ leh ngaˬ hui teˇ hkui oˇ htaˇ ve aꞈ kehˉ teˇ hkui chi aꞈ kehˉ uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ tawˍ k'awꞈ lawˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yoˬ le, ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e yuˬ tawˆ leh daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ lo juˇ k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh awˬ na lo k'awˆ k'ai taˍ ve aˉ ceˬ k'oˆ ve, aˉ ceˬ lonˉ htawˇ kaꞈ, aˉ ceˬ lonˉ htawˇ kaꞈ le, chi taw taw haˍ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi taw taw haˍ ve changes g'a te ve htawˇ kaꞈ le, yawˇ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. To nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ yawˇ changes te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ le, chaw yaˇ hpehꞈ ve le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mehˆ aˬ htoꞈ ma pa taw leh changes te maˇ g'a ve le. Chi laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ law k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ, te hk'aˇ, nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui peˬ pa k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui dawˇ law ve panˇ taiˍ, ngaˬ hui dawˇ law ve dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma peˬ pa cawˇ k'o awˬ hk'e peˬ pa leh awˬ hk'e G'uiˬsha geh teˇ geh juˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'awꞈ caˉ leh, By the Rivers of Babylon k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. Bawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hkui k'awꞈ caˉ leh suhˍ loˍ k'a ve awˬ hk'aw lo saˍ laˍ ma yawˇ hkeˍ behˆ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hello. ခြေသံတွေကို ကြည်နူးစရာ ဖြစ်ပေးတယ်။ ငိုသံတွေကို ချုပ်ငြိမ်းဖို့ ပေးသေးတယ်။ အိပ်မက်တွေကို ချိုမြိန်လို့ သွားစေတယ်။ အို လောကရဲ့ရှင်ယေ လူတွေကိုယ်စီ ချစ်ခြင်းရဲ့ မြတ်လို့ရဲ့ သာယာသံတွေ လှုပ်ရှားခွင့် ပေးသေးတယ်။ ခံစားမှုများ ပီပြင်ဖို့ ပေးနေတယ်။ အို လောကရဲ့ရှင်ယေ ကျေးဇူးတရားကြီးလာပေးတယ်။ ကယ်တင်မြတ်တာကို လူတိုင်းလူတိုင်း ခံစားခွင့် ပေးထားတယ်။ အချိန်ရှိတော့မှ ခိုင်မာနေတဲ့ နှလုံးသား တွေဝေနေတဲ့ စိတ်တွေ ကယ်တင်ခြင်းရဲ့ မေတ္တာစင်နဲ့ ပြောင်းလဲလိုက်ကွယ်။ ခြေသံတွေကို ကြည်နူးစရာ ဖြစ်ပေးတယ်။ ငိုသံတွေကို ချုပ်ငြိမ်းဖို့ ပေးသေးတယ်။ အိပ်မက်တွေကို ချိုမြိန်လို့ သွားစေတယ်။ အို လောကရဲ့ရှင်ယေ လူတွေကိုယ်စီ ချစ်ခြင်းရဲ့ မြတ်လို့ရဲ့ သာယာသံတွေ လှုပ်ရှားခွင့် ပေးသေးတယ်။ ခံစားမှုများ ပီပြင်ဖို့ ပေးနေတယ်။ အို လောကရဲ့ရှင်ယေ ကျေးဇူးတရားကြီးလာပေးတယ်။ ကယ်တင်ခြင်းမေတ္တာကို လူတိုင်းလူတိုင်း ခံစားခွင့် ပေးထားတယ်။ အချိန်ရှိတော့မှ ခိုင်မာနေတဲ့ နှလုံးသား တွေဝေနေတဲ့ စိတ်တွေ ကယ်တင်ခြင်းရဲ့ မေတ္တာစင်နဲ့ ပြောင်းလဲလိုက်ကွယ်။ Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Cehˇ eˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. ဆက်ပေးဆက်တဲ့ ဘုန်းတော်ရှင်မြတ်သခင် ပြစ်သားငါတို့အတွက်နဲ့ သေခံသွေးသွန်းလောင်းရှာ တိုင်းတော်ပေါ်မှာ ကြေကွဲစွာသူရောက်သွေး မိမိလေးတိုင်း ဝိုင်းမြတ်ရည်သူ အချစ်ပေါ်လာပြန်တယ်။ သစ္စာနန္ဒမေတ္တာ သက်ဆိုင်ရေပေးဆက်တဲ့ ဘုန်းတော်ရှင်မြတ်သခင် ပြစ်သားငါတို့အတွက်နဲ့ သေခံသွေးသွန်းလောင်းရှာ တိုင်းတော်ပေါ်မှာ ကြေကွဲစွာသူရောက်သွေး မိမိလေးတိုင်း ဝိုင်းမြတ်ရည်သူ ချစ်ပေါ်လာပြန်တယ်။ ယုံကြည်သူကယ်တင်မည်၊ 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 ဤလောကအပြစ်တို့ထဲမှာ ရွေးနှုတ်တဲ့သူ ကျေးဇူးတွေဟော မင်းအတဲ့ငါတို့တွေ ဟောပြောသက်သေခံကြမယ်။ သူ့အကြောင်းများကို ရောက်လေရာ လူတကာသိအောင် မောင်းထုတ်လို့ ကောင်းကင်ယံမိုးမင်းထိတိုင် ကြေညာသံပေးကြမယ် အိုဖဖျန်းမေတ္တာ သစ္စာနန္ဒမေတ္တာ သက်ဆိုင်ရေပေးဆက်တဲ့ ဘုန်းတော်ရှင်မြတ်သခင် ပြစ်သားငါတို့အတွက်နဲ့ သေခံသွေးသွန်းလောင်းရှာ တိုင်းတော်ပေါ်မှာ ကြေကွဲစွာသူရောက်သွေး မိမိလေးတိုင်း ဝိုင်းမြတ်ရည်သူ ချစ်ပေါ်လာပြန်တယ်။ ယုံကြည်သူကယ်တင်မည်၊ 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 ဤလောကအပြစ်တို့ထဲမှာ ရွေးနှုတ်တဲ့သူ ကျေးဇူးတွေဟော မင်းအတဲ့ငါတို့တွေ ဟောပြောသက်သေခံကြမယ်။ သူ့အကြောင်းများကို ရောက်လေရာ လူတကာသိအောင် မောင်းထုတ်လို့ ကောင်းကင်ယံမိုးမင်းထိတိုင် ကြေညာသံပေးကြမယ် အိုဖဖျန်းမေတ္တာ ယုံကြည်သူကယ်တင်မည်၊ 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 ဤလောကအပြစ်တို့ထဲမှာ ရွေးနှုတ်တဲ့သူ ကျေးဇူးတွေဟော မင်းအတဲ့ငါတို့တွေ ဟောပြောသက်သေခံကြမယ်။ သူ့အကြောင်းများကို ရောက်လေရာ လူတကာသိအောင် မောင်းထုတ်လို့ ကောင်းကင်ယံမိုးမင်းထိတိုင် ကြေညာသံပေးကြမယ် အိုဖဖျန်းမေတ္တာ Pawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ uˉ saiˉ loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ puiˉ jaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve, bon naꞈ ga laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ taˍ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te laˬ peuˬ ve pa taw leh bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ moˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh pawˇ daꞈ leh, bon g'a lawˬ ve g'a chiˇ mvuh ve, bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ saˍ laꞈ ma bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ ve, bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ, kawˆ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te puiˉ tuˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ pon g'a kaˇ ve g'a na yuˬ ve, bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve cuˇ yiˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ laˇ taˍ ve bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hpeuꞈ tawˆ leh, chaw chi ma g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve, te maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a hk'e le maˇ g'a beh faˉ taˍ leh, chaw chi ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ tawˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ te maˍ g'a hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ caˉ leh te g'a tuˬ, caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. K'a muiˬ hkawˇ k'a puiˉ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hoꞈ awˬ ha te maˍ ve pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'aoˍ maˍ hto maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ taˍ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve puiˉ taˍ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpeuꞈ tawˆ maˇ g'a te maˍ sheˍ ve, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ taˍ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, a hk'e le maˇ teh taˍ leh, chaw chi ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ tawˆ leh hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ tuˬ, te maˍ laˇ puiˉ tuˬ, caˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lo maˇ gaˬ la sheˍ ve, maˇ gaˬ la sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, bon hkawˇ nawˇ tuˬ, bon awˬ hk'aw ha lehˬ puiˉ la tuˬ, taˇ pyawˬ te toˇ chehˇ ve, bon awˬ hk'aw maˇ heuˆ ve, bon awˬ hk'aw maˇ ha lehˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ gu piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh G'uiˬsha geh bon ca puiˉ tuˬ, chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, bon lawˬ puiˉ tuˬ, bon hkawˇ na puiˉ tuˬ, maˇ gaˬ la sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ha k'aˉ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve leh liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh henˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ awˬ tuˬ ve a hkaw anˬ Awˬ pa G'uiˬsha naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, coˇ caˇ puiˉ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha caˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve awˬ lawn htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Paˍ san ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve dawˬ na uiˍ teˇ g'aˇ, mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ daꞈ g'a tuˬ, mehˆ shiˍ awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ g'a tuˬ, mehˆ shiˍ hkawehˇ leh g'a gu tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˬ na uiˍ teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ g'a hkawehˇ g'a gu ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ leh ga piˇ sheˍ. Puiˉ ve cheuˬ ve saˍ laꞈ g'uˬ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha piˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, ha k'aˉ ha pehˇ nuˇ nehˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, dawˬ na uiˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hkawehˇ leh hk'a dehꞈ gu puiˉ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha caˉ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ gu leh, awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ mawˬ la g'a tuˬ, awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ mawˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ caˉ leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˬ na uiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ maw ve awˬ hk'aw lo, haˆ haˆ na-e la hkehˇ la leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ leh, a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, caˉ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ bon lawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ, biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ Awˬ pa G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ biˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ naˇ yuˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon lawˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ shiˍ piˇ kanˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh le yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ nyi coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˆ k'oˆ pui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ sheh ponˬ laˇ taˍ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ awˬ lawn peu chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh le yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ k'oˆ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ chi teˇ shinˉ leh chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ve maˇ jaw k'ai le chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi tehꞈ cawˇ jaˇ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh laˬ leh, bon lawˬ k'oˆ pui la ve geh teˇ geh le a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shuˍ leh sheh k'ai la taˍ ve ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a ve, hkawˇ dehꞈ k'a ve, pawehˇ te ve, a poˍ hk'ai ve aꞈ taˍ leh le, teˇ ceuˬ le le g'a ga sheh k'ai la taˍ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ a suhˍ suhˍ hk'aw lo le g'a ga sheh k'ai laˇ ve le meuˇ hk'aw meuˇ ve aꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a ga sheh k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi leh nyi baˬ tuˬ maˇ heˆ le, nyi leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh le, aˬ htoꞈ ma te k'oˆ piˇ k'aꞈ le te puiˉ jaˇ, haꞈ haˉ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh lo henˇ yuˬ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ pawehˇ te leh chiˇ mvuh ve lawˬ k'oˆ ve le, haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh lo henˇ yuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ ve awˬ shinˉ cawˇ htaˇ ceh ngaˬ hui geh lo bon lawˬ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo bon lawˬ la leh le, ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, beˆ maˍ laˇ shiˍ maˍ laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve tawˇ hkaꞈ Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ lo ve le shaˍ laꞈ ma na yuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve le uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ g'a tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 391 htaꞈ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ 1 leh 3 htaꞈ k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ Rawˬ boˍ geh teˇ caˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ yanˇ chi htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Yaꞈ nyi hui teˇ geh hpaw laˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn hk'a dehꞈ heˆ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ ve Liꞈ hpu teˇ geh sheˍ. Co caˇ ve awˬ moˍ, Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ lawn, nyi ma teˇ shiˉ taˍ leh, bon hkawˇ htaꞈ maˇ piˇ lawˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ paw hteˇ cawˇ ve teˇ k'ai-oˬ. G'uiˬsha nyi awˬ moˍ htaꞈ kaˇ laˇ tuˬ bon lawˬ-oˬ. Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ nyi teˇ k'ai veuˬ, yawˇ htaꞈ chehˇ tiˉ henˇ yuˬ-a veuˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ chehˇ-oˬ. Nyi awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ. Co caˇ ve awˬ moˍ, Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo, nyi ma teˇ shiˉ taˍ leh, bon hkawˇ htaꞈ maˇ piˇ lawˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ paw hteˇ cawˇ ve teˇ k'ai-oˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi loˬ haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ chehˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ leh venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ taˍ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon leh, teˇ nyi le le yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ leh, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve uiˍ la daꞈ la ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ bon shinˉ chi teˇ hpaˍ, chi teˇ shiˉ teˇ geh laˬ leh, suh coˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chaw mawˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu la taˍ ve, nawˬ aꞈ ve yaˇ paˍ aˇ miˇ uiˍ yaˇ e yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, maˇ peuˬ maˇ leh hk'aˬ htaˇ chi htaꞈ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.